Амҩадуқәа рҿы амҩатранспорт машәырқәа рыԥырҟәҟәаара иазкын Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз ареидқәа. Урҭ раан иааныркылон аԥҟарақәа еилазгоз амашьынарныҟәцаҩцәа. Наша задача как госавтоинспекторов — всё это контролировать, предотвращать, привлекать. Но техническая возможность, скажем так, и кадровый состав количественный нам сегодня не позволяет тотальный контроль. На сегодняшний день у нас внедряются новые системы. На республиканской трассе есть у нас такая возможность, где круглосуточно, в любое время года, дня, погода бы какая бы ни была, мы можем контролировать и привлекать к ответственности. Но пока она у нас не так расширена, чтобы мы могли всё смотреть и всё предотвращать. Есымша имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан ашәҟәы ианҵан 753-нтә амашьынарныҟәцаҩцәа аԥҟарақәа еиларгаз, иҳаҩсыз ашықәсазы арыжәтә ыжәны аԥсҟы зкыз 155-ҩык ахараԥса дыршәан. Ҳазну амзазы мацара иаанкылон арыжәтә ыжәны иҟаз 100-ҩык. Аҳәынҭавтоинспекторцәа иазгәарҭеит, лассы-лассы амҩаҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазго қәрала 25 инаркны 30 шықәса ишреиҳам. 2017 шықәсазы ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан амҩатранспорт машәырқәа 118. Урҭ раан ахәрақәа роуит 245-ҩык, рыԥсҭазаара иалҵит 67-ҩык, дара рахьтә ԥшьҩык ахәыҷқәа. Аҳәынҭавтоинспекторцәа рылкаақәа урыхәаԥшуазар, ВАЗ ҳәа изышьҭоу автомашьынақәа амашәыр ианақәшәалак ауп еиҳарак ауаа анҭахо, аҩбатәи аҭыԥ аҿы автомашьынақәа Мерседес, ахԥатәи БМВ. Амҩатранспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа ирыцҵахоит ҳаԥхьаҟагьы. Даур Инаԥшьба, Анис Фаршба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.